Masters mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit a miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Anti mu rin para king Triduum king Immaculada Concepcion, ding magdaun kapasalamatan, kambe da ring karelang pamilya, di Mr. and Mrs. Ferdinand Pangilinan, Mr. and Mrs. Richard Marquez, Mr. and Mrs. Rolando Joveliana, Mr. and Mrs. Pedro Marquez, Caridad Gali, Gina at Grace Aguiluz. Anti mu rin ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, i Sister Fe Morales, Lalaine Lacanlali, Noel at Loida Lacanlali, Noli Marcelo, Jelo Layug, Rose Layug, Melencia Regadio, at Lorna Estrella. Makanyan mu naman pu para king special intention kambe da ring karelang pamilya, di Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floralyn Simbulan, at Francis Ray Bansil. At para king malaguang kapaldanan dari Agustin Nelson Bitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aramin, Edna Austria, Leonora Dizon, Basil Bansil, Noe Abside, Estrella Morales, Victoria Manyo, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Rodel, Edith at Jeff Mongcal, Ryan, Eric, Gabriel at Marga Songco. Iyabe tala naman pu karing panalangin tamu ding kaladua da ring kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na i Emigdio Lingad, Aurora Danan, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Leticia Manabat, Edelwisa Dabu, Virgilio Cosio king keyang 40 days, Ulian at Cesaria Paule, Celso Paraan, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. Pauli na ning kakulangan ta kapanaligan, king magligtas nang upaya ning Ginu, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnaan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli niti, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung pakalulu mu sanang pakiramdaman ding kekeng panalangin, kambe da ring dalise at masigasig a kapagnasan. Mikanasa ke sanang maging karapat-dapat magmasusi king makapagmulala nang misteryu ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Bustan yung tumula ing disyertu at ing gabun a menablang, ing ilang a lugal magsaya at mamulaklak. Katulad ning tanaman a narsisu, mamayutputan yang sampaga at mikamaragul a tula, kambe ning dalitan a mangasaya. Ing leguan da ring kakewan ning Lebano mipagkalub keya. Antimurin ing kalinga ning Carmelo at ning Saron, tangalan da ing ligaya ning Ginu. Ing kamalan na't upaya ning kekatamung Dios, pasiknangan lan sablang tikal a gamat, at patatagan la ring tud a gagalgal, at sabian karing sablang salung kakarug, tatagan yu ing lub yu, e kayu tatakut. Lawan yu, daratang ing kekong Dios, daratang na ing keyang pamanablas, ing pamagbenggansa ning Dios, daratang ya ban na kayung iligtas. Kanita la mimulat ding mata ra ding bulag, mibuklat la ring balugbug da ring maklak. Ding lumpu lundag lang katulad da ring usa, at ding dila ra ding pipi, pasidalit lang mipnung saya, uling ing danum sisibul na king disyertu, magus la ring batis karing mangalanging kapatagan. Ing gabun a mengabtak maging kapinakan, ing gabun a tigang karing sibul miranuman, ding lungga a sadya rang pipaglunggan ding tsakal, pitubuanan no ning mangalabung a tike at paparyo. At king kekaban na mika dalan a malualas, a mayaus banal a dalan. Anti ning maging dalan ya para karing e midungisan. Ing ninumang marungis, e ya malyaring maklakbe king dalan a ita, ni e re malyaring pipagmainan da ring butang, ni ring leon e la mayakit karin, ni alang magluyun-luyan a mabangis a lasip. Bukud mung ding meyatbus ilang lumakad karin, uling ding inatbus ning Ginu, pasiuli na la. Datang la't lungub king Sion, kakantang mipnung tula, saslag king lupa ra ing tulang e kukupas, ing tula at saya mantabe karela, at ing lungkut at tangis miwakasan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Pakit mu na kekami, O Ginu, ing kekang pakalulu, at ibie mu na kekami ing makaligtas a saup mu. Pakiramdaman ku ing sasabian ning Dios, uling ing sasabian ning Ginu, mangabaldugan kanawan, kanawan para king keyang balen, at karing keyang kakaluguran, at karetang laus a lub magbali keya. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Para karing ating takut keya, malapit ing kasaupan na, at king kekatamung labuad makasaut ing kaligayan na, ing pakalulu at katapatan misagana, ing katuliran at kapayapan mikaul la. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Ing katapatan sisibul king labuad, at ing katuliran durungdung ibat banua. Ing Ginu ipagkalub na kekatamung kanuanan, at ing gabun tamu ibie na ing keyang bunga. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanita namang misan, kabang tuturu ya i Jesus, atin mu namang Pariseo at talaturu na ning batas a pakalukluk at makiramdam. Menibatan la karing sablang balen ning Galilea at king Juda, ampon king siudad ning Jerusalem. At ing upaya na ning Ginu atyu kang Jesus king pamipakayap na karing ating sakit. Ngeni, dinatang la ring mapilan a lalaki, bibitbitan da king metung a pagkeran ing metung a lalaking paralitiko a pagpilitan dang ilub king bale at ibili king arapan nang Jesus. Dapot inyang e re akuang alub, pauli na ning keraklan da ring tau, menik la king bubungan at mikbak la karing tisa. Inugus deng beba pati na ing pagkeran na ning paralitiku king kalibugtan, busal da ring tau at king arapan nang Jesus. Panakit nang Jesus king degula ning karelang kasalpantayanan, nganang sinabi king masakit, "Kakaluguran, mipatawaran na la ring kasalanan mu." Ding eskriba ampon Pariseo ngara king lub da, "Ba, ninu ining magsalitang kalapastanganan king Dios? Ninu aring makapamatawad kasalanan nung e mu bukud ing Dios?" Talus nang Jesus iting karelang isipan, inya nganang minyabi karela, "Ba't makanyan kayu isipan? Isanu ing malagwang sabian, ing mipatawaran na ka karing kasalanan mu, o ing mibangun ka at lumakad? Patutuanan ku kekayu, uli nita, king ing Anak ning Tau, atin yang upayang mamatawad kasalanan keti king labuad." Sinabi na kanita king taung paralitiku, "Yuyutus ku keka, talakad ka. Ibuat me ing pagkeran mu, muli na ka." Kanita mu rin ing tau tinikdo ya arapan da ngan. Binuat ne ing pagkeran na at minuli ya. Pupurian ne ing Dios. Mipakamakama la ring sabla at pinuri re ing Ginu. Tibla no ning maragul a takut, ngara, "Makapagmulalang tutu ing ikit tamu king aldo iti." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu atyu ta pa king kadua nang Domingo ning Adbientu, ing Domingo na ning kapayapan. Kalupa na ning pamigunam napun king potang mikasala ka, balisa ka. O itang e ka pa mikasala neng kai, e ka pa mipaindatun. O ita pang atin kang kamalian. Inya ing Apung Ginu, pepaburen neng mipayapa ing masakit. Petawaran ne karing kayang kasalanan at pepakayapa ne. Sisiguraduan na naman ning Dios na kapamilatan da retang mamuat kaya, midadala kaya, mangadi kaya, pinuri na la ning Apung Ginu. At ing kekatang pangadi, e ta na kabud papatuki keng angin, alang direksyon. Ing Dios mismu, ya ing sasabi, sisiguraduan na kekata, ba katang mipayapa, na ing pangadi ta, pakiramdaman na. Makabalisa pin naman, sasabi ka kabud, o balamu, e na ka pakiramdaman ning Dios. Pakiramdaman na kata pala, e ka maging maraton. Inya ngana ning kekatang mumunang pamamasa, magpakatatag ka, e ka tatakut. Nung ating taung manyira, pagiganti ra ka, iligtas da ka, ngana ning dalit a pakibat. Aku ing maglualu keka, e ka mipanatag, ne? Inya, king kekatamung panalangin, migbilib ya ing Apung Ginu kekayu. Aku, a meging paralitiku, e na ku kabud pepatalakaran. Petawaran ne ing kakung kasalanan, nya mipayapa ku. Karin ku adaun ing sarili ku king Dios. Salamat pu king sabla. Makaredi na ku. Oneng ngana kaku, muli na ka. Ibuat mu ing karga mu. Binuat ku ing karga ku. Inyang Biyernes 27 November, migbalik na ku ken. Bara kung pasalamatan. Ba tayang abe-abe purian ing Dios. E me sayang ing pangadi yu, pekiramdaman na katamu ning Apung Ginu. At ne kasaya, itang paralitiku, pinuri ne ing Dios. Buri na sabian, makiabe ne karetang pupuri king Apung Ginu. Manalangin. Makanyan kung pupuri king Dios, makiabe ku ngeni, kasanmetung yu kung manalangin king Apung Ginu. na sisiguraduan na ning Dios ing kekatang pangadi, balu na. Makanyan mu naman, ngening piesta nang San Ambrosio, metung yang gobernador a meging obispu, metung yang lawyer, ambasador, writer, metung yang adviser kareng hari, meging obispu. Ing tuntunan na aldo-aldo magmisa. Uling, e ta la man apuntan detang masakit, ala tamang aibie karing pakakalulu, e ta la man apuntan deng makakulung, e ta la man akomberting pakisabian ding masakit, ay ding makasalanan. Ngga ipakipatenda ka pa. Pangadi ta la ngana. Makanyan yang me-inspire i San Gregorio. Makanyan yang metagkil kapanamdaman i San Jeronimo kang San Ambrosio. Makanyan neng akomberti i Emperador Teodosio. Inya ngana, king dakal kapepapate, 5,000. Uli mu nge ra ka binoto. Mipayapa ka wari, mitahimik ka wari. Sisian mu ing kekang gewa agyang ari ka. Pagkalungkutan mu ing kasalanan mu, bakang mipanatag king lub mu. Makanyan mu naman, karin ya mekomberti San Agustin. Ketang panaun a balisa ya, ketang panaun a makokonsensya ya, ketang panaun a ala neng direksyon, magulu ne bie, dimdam ne i San Ambrosio. Abalita na ne bayu ita. King parati na lang pangadi ring sabla, lalu na ring makasalanan. At karin ya migbalik lub i San Agustin. Ngana, ing pusu ku balisa ya. Balisa ya. O Ginu, ika mu ing karatunan na kapayapan na ning pangatau ku. Talakad ta, isundu ta lang pasalamatan at pangadi ding kekatang kapara. Siguradu na kutang pakiramdaman ning Dios. Pakamalan kung kapatad, mitmung tulang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, mas masigasig tamung aduan ing keyang pakalulu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manatili ya sa ing Ginu king keyang iglesia, at parati neng ipaglualu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Maging payapa ya sana ing kekatang kapanaunan, lalam ning keyang pamanganlung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ipawi na sana ing sakit, idayu ing danup, at ilako ing sablang kagutgutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manatili ta sanang tune talapatutu king keyang lugud, para king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, ala kang nasang mabating, nune miligtas la ring sablang tau. Mitmung lugud mu sanang pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, pabanalan mu sana rening ain a yampang mi keka. Katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang Banal a Espiritu. Meyagyag king alimbawa nang San Ambrosio, parati mi ya sanang ipasyag ing mensahe na ning kekang kapayapan. Nu ke man karin, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Ambrosio, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, pangadyan taya king mitmung kapanaligan at lugud. Ibpa mi. Ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mipasiknangan kami king kekang sakramento, parati mi sanang atukyan ing alimbawa nang San Ambrosio. Saupan mu ke sanang matatag talakad king pamaglakbe mi painturu keka, mipamatulan kapilan man king bangketing sidya mu para kekami karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Kapabaluan pu, paganaka pu bukas, December 8, Martes, day of obligation ya pu ini o ing ausan tamung kekatamung pamanyimbang pangilinan. Kailangan tamu pung simba kapag masusyan ya iti king kapiesta ning kekatamung Birhen Immaculada Concepcion. Bukas pu ding kekatamung misa, adwa la pu, itang alas 6 ning abak at alas 8 ning abak. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, matapang mipasyag king ligaya na ning Ginu. Salamat king Dios.